E aña aki ta e di dos edishon ku nos ta bai organisá e Kareda di Sùit. E ta un evenemento ku nos a kuminsá aña pasá ku e deseo ku for tur aña pa e bira mas grandi i aunke ki tempu ta un poko short e dianan aki ku hopi evenemento na Boneiru pero esei no a kita ku hende bon den su afan pa stimulá mas deporte ta bai buta e kareda aki riba moveshon otro siman djadumingu dia diesdos. E ta asina ku nos semper a traha huntu ku federashonnan i e ultimo aña aki nos a bole sigui traha ku nan. Aña pasá nos a traha ku e orashon di Pia Pia, e orashon di Extreme Bikers i Konkabon, kaminda ku huntu nos a hasi e promé evento di Kareda di Sùit. Un kos ku mi kier a papia derover tambe ta e parti ku e kiko na e nifikashon di Kareda di Sùit ku nos ta mantené e parti di sùit di Boneiru. Pero lastimamente e aña aki tin trabounan ta tumando lugá riba e ruta di sùit kaminda ku nos lo no por bai usa henter e ruta di sùit pero asina mes nos a tòg Tene evenemento ku e ta sali su salida na Jossy Ball Park, pero e ta keda ku direkshon sùit si. Kimen nos ta keda mantené e evenemento Kareda di Sùit. I aña pasá nos tabata tin un mas o ménos un 350 partisipante repartí den e parti di baiskel, korementu di baiskel rònt, ta tin e parti di kareda di pia, e parti di kaminata. Anto asina nos a hasi e promé evento ei. Ai pasá tambe, mesun periodonan aki, awaseru tambe a bira basha e meinte, pero esei no a stroba nos, nos a laga e pasa hasi su kos, nos a start nos karera. Importante ta ku nos ta stress riba e parti aki pa Boneiru bin partisipá. E ta for di nos muchanan, nos mayornan, trese e yu, hóbennan, e adultonan, i e punto prinsipal ta ku e ta por nada. E ta algu ku nos ta organisá pa di dos ai pero e ta kompletamente gratis. Na bon papiamentu bisa e ta por nada. Kaminda ku bo ta haña un bunita shirt riba e ruta, bo ta haña bo partinan di alimentashon. Nos tin e pòstnan pone einan ku tin e parti di bo ta haña bo pan dushi, bo ta haña bo bòter di awa, bo ta haña bo apelsina na kaminda. Tin bakoba tambe pa yena e energia.